jekame in ad. Koṃ maroñ jutak tok wōt. Ha? Jouj kōmi eñṇe, tebōḷ kaṇe. Jea kaṇe. Joḷọk bōd kōn an dik iien ke, eñṇe dik jikin, space kein, ak tebōḷ ami eñṇe. Eñṇe me ippān cake kaṇe. Ekwe eṃṃan, kōjeañ eṃṃaan ro, kōjeañ tebōḷ ṇe, jouj im kōjeañ kate, kōjeañ ajeje. Eṃṃan, ej jijet im relax. Eṃṃaan rein kab likao rein renaaj jerbal koṃjeañ. Ālikin ad ṃōñā ippān doon, ekwe, eṃṃaan rein renaaj itok kōn al eo aer. Im āliktata program eo aer. Raar pojak ñan koṃeañ ilo rainin. Juon, juon. Kautiej kōrā eo ej kautiej Irooj. Koṃ lukkuun jeraaṃṃan. Ejjeḷọk ad errọọl. Ekwe jepeḷ ke bar kaḷapḷọk. Kabbokbok, kabbokbok. Ej kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn Jej kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan ilo rainin me kōjwōj jej kautiej ṃaṃa rein ad. Im ejjab ña eo in itōn kōnono ijin, ak Brother Albi, jettoon ej ba, ejjeḷọk an errọọl. Jej kaṃṃoolol Anij. Ekwe jilkin meḷeḷe kōn aolep meḷeḷe eo jaar roñjake ilo al eo kōn aorōkin kōrā rein jined. Al eo ej itok bwe en kōmeḷeḷeiki kōrā rein jined. Im jilkin kaṃṃoolol Anij kōn kōrā rein jined. Im jejeḷā ke ijjino eo ilowaan juon baaṃle ej kōrā eo ñan ajri eo. Im jejeḷā elukkuun ḷap ijin kuṇaami kōrā raṇ. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ami. Ak ñan kōjparok men kein ilo etan president eo ameañ ilo department eo ameañ, Brother Albi, enaaj itok im kōnono kake. Koṃṃool tata, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Koṃṃool deacon. Ṃokta jān aō naaj kōjparok men kein, ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn jouj im iọkwe in an eḷap ñan kōj armej in Ṃajeḷ. Kein karuo, kile rikaki in jemed, Pastor Ryan T. Broom, baaṃle eo an, barāinwōt rikaki in juon, Glenn, Pastor Glenn, baaṃle eo an, deacon rein im baaṃle ko aer kajjojo, im kōj otemjej kōj ar kobatok ilo iien in, juon iien eo me elukkuun special ñan koṃ ro jined ilo ṃanit kein ad elukkuun aorōk. Im kile ṃanit eo ad, meñe ejjeḷọk, ak meñe ewōr ilo bōtōktōk, ekwe, kile er ilo iien in. Im barāinwōt kile council eo ad, āinwōt rikaki ro jemed rej eddo kōj. Meñe rejako ijin, ak jej kaṃṃoolol er kōn aer maroñ in letok eddo kein ñan rikaki rein jemed ilo wāween aer jerbal im ṃakūtkūt ñan kōj armej. Im kaṃṃoolol rikaki in kōn juon naan eṃṃan, kwōn pād wōt im jar. Ekwe men in ke elukkuun ṃool. Kwōjeḷā kar booster in, ña ij kwaḷọk ṃool. Ña elukkuun kwaḷọk ṃool kōn men in jar. Armej rej ba ilo Facebook e, bye bye. No can see you anymore. Jab naan kein bwe naan bajjek, bōtaab iar roñ, im kwōjeḷā iar ta, iar jar. Iar jar ñan Irooj im ba, etke āindein ak ro ṃoktaḷọk raar jab, kwe kwōj lōñin im kwe kwōj kiiñ im kiiñ. Ejjab in allōñ eo wōt, ejjab in juon allōñ eo wōt. Lowaan allōñ wōt ear bar back ñan kōj armej. Kōn jar. Kwōjeḷā ke iar ba ñan Jimmy Marlin ba, lale booster ṃōk bwe enaaj bar rọọltok. Donald Trump ej ba, no can back. Ak what about the king and king? Eh? Keememej. Men eo me jej loe, me jen jeṃaan, kwōn jar. Im ña ij kaṃool men in. Jar ke lukkuun eṃṃan aorōk ñan kōj armej. Im elōñ men eṃṃan Irooj ear letok ñan ña, ej kwaḷọk ṃool ilo jar. Bōtaab men in wōt ña ij kwaḷọk bwe armej rej ba goodbye. Ak riab aolep men. Irooj ej karōk aolep men otemjej ñan kōj armej. Ekwe, kile bar rikaki rein. Koṃro ṃool aolep, rikaki, baaṃle ko ad kajjojo. Koṃ otemjej koṃ ar kobatok ilo iien in. Lukkuun kaṃṃoolol bwe in kar jab itok ilo iien in. Ak kōrā in ippa ba, ṃool ke kwōmaroñ tok ke? Iba ij jerbal, ña ij kōṃṃan jān ak kwōj etal. Jab, jab, kwaar itok. Eo, ilukkuun lo juon joñak eṃṃan, ṃōṇōṇō. O, kaṃṃoolol Irooj bwe iban kar juon men kein. Eban likjab jān kōj, eban likūt kōj bwe jen make ḷọk iaar. Okay. Ewōr pledge ṃaan peiū, enaaj lōñ ñan kōrā ro an department an kōrā. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok, maroñ ke leḷọk ñan president eo bwe en maroñ in tok im bōk jān ijin. Ewōr ruo envelope, eṃṃan raar jab kōṇaan pād wōt, ak raar kōṃṃan ijo kuṇaer reṃṃantata ñan kōj. Im ej ba, Happy Mother's Day to kōrā in rikaki Lynn D. Broom. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jemaroñ ke leḷọk elōñlōñ kabbokbok. Eṃṃan ro kabbokbok. Kein karuo. Ej ba, Happy Mother's Day to kōrā in rikaki Mylene Likap Paul, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Okay. Ekwe, emaat jān department an eṃṃaan, ña ij bar kōrọọl ñan MC eo an rainin. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kabbokbok ñan eṃṃaan rein. Kabbokbok ñan eṃṃaan rein. Ekwe, jenaaj letok ñan department in an GA ñe repojak. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan GA rein? Juon, ekwe. Ekwe eṃṃan, bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jota in ḷọk rainin im pād wōt ilo okmān in Mother's Day in an aolep ṃaṃa rein. Im aolep naan im pojak renaaj itok ilo ālikin wōt program in an GA rein. Ak GA, itok ñan ijo, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōjañ juon alen. O, joḷọk aō bōd, ewōr ruo cake eṃṃaan raar kōpooje tok ilo iien in. Amieañ kōrā, jeraaṃṃan. Juon, juon, jemaroñ ke letok kabbokbok ñan GA rein ijin? Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Ej iien enaaj itok iien eo. part eo ad āliktata ilo ṃōn jiṃa eo aer ekkar ñan iien in. Eṃṃan, jiṃa. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan. Ṃool tata aolep. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin iban bōk kōj ilo juon iien eḷap. Aetok bwe eṃṃan wōt awa kein ad rekadu. Ak ij itok wōt bwe in kōjparok men kein ñan kōrā in rikaki rein jinōm āinwōt jet ro rej jinōm ilo Jetōb, jet ro rej katakin kōm. Letok naan in katak, eḷaptata kapilōk jān iien ñan iien. Im chair in renaaj kobaḷọk ippān eṃṃaan rein, ejjeḷọk oktak. Ewōr ruo envelope ilo peiū. Envelope eo ṃokta ej ba Happy Mother's Day ñan kōrā in rikaki Lynn jān CA department. Anij en kōjeraaṃṃan eok, kōjeraaṃṃan eok ilo rainin aorōk. Ṃool. Kabbokbok. Envelope eo kein karuo ej ba Happy Mother's Day ñan kōrā in rikaki Mylene jān CA department. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kabbokbok. Kabbokbok. Eṃṃan. Jiñam kein jān ṃaan ke rej etal ñan kōrā rein jined. Ṃool tata. Kabbokbok ñan department an CA. Kabbokbok. Ak good news, elōñ kōm program good news. Ekwe jenaaj lewōj ñan good news department. Leḷọk kabbokbok ñan good news department. Kabbokbok aolep, kabbokbok. Juon, juon, okay. Okay, joḷọk bōd bwe jaar in bōk jidik iien. Okay, kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in rainin. Bar wōt ilo aō kile aolep ro ren kile er ilo iien in. Koṃṃool ñan tikōn eo in ej kōjebwebwe iien in bwe emaroñ in letok an kūtnuj rein iien, ilo aer kobaḷọk ippān ro iṃaan, ro jeir kab jemeir, ilo aer jab kōṇaan pād wōt jān aer itok im kwaḷọk program in aer ñan kōrā rein jined, im rainin ej jipejeḷ ñan Irooj. Ilo ejjeḷọk kar ṃōjḷọk, kōm ej kōṃṃane program ameañ ṃoktata. Im program in ṃoktata ej juon presentation jidikdik kōn meḷeḷein naan in ṃaṃa, ak ilo kajin pālle ej ba mother. Im ajri rein renaaj karōke er ilo jipeeḷ in mother. Im renaaj kōmeḷeḷeiki, joḷọk bōd bwe enaaj kajin pālle, ak ij tōmak jouj enaaj meḷeḷe. Ke karōke koṃeañ, jemaroñ leḷọk elōñlōñ kabbokbok. M is for the million things she gave me. O means that she's growing old. T is for the tears she sheds for me. Wait, what? H is for her heart of gold. E is for her eyes with love light shining. R means right and right she'll always be. Kar ñan Eba bwe ej ba, Eba ej R, ej ba kwōjañ ba R, Eba epidodo keememej bwe aolep iien ṃaṃa ro renaaj ba right, right, right. Rej ba ke ṃaṃa right aolep iien. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan ajri rein. Eñin ej program eo kein kajuon, im kein karuo renaaj itok im kōjọ al eo aereañ, enaaj jaar in kabodān jidik an iwōj. Ak ilo ainikien ko reṃṃan im remejaja. Jouj im roñjake. Eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Okay, dedeḷọk program aerān, kiiō kōmij itok ñan iien jiñap eo ameañ. Ñe ewōr nejiṃ ak jibūṃ ijin, jouj im jipañ tok kanne bajjek in aerān. Music eo, koṃ jipañ kōn juon al in jiñap. Please hold this. One. Okay, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kiiō kōmeañ, ajri ro, kōmeañ naaj itok kiiō ñan leḷọk men in leḷọk kein ameañ ñan kōrā in rikaki rein jinem. Im eo ṃoktata, inaaj kile John Paul. John Paul bwe en, im inaaj kūri, eba, Happy Mother's Day to kōrā in rikaki Lynn from Good News Department. Yep, music. Music, pojak, pojak. Yep. Yep. Ḷaddik, kōpeḷe. John Paul, pojak. Music, ak kwōj aṃ ñan program ṇe. Oh. Yep, music, kain bwe ḷaddik ejjab. Yep. Okay, kein karuo. Kein karuo. Envelope kein karuo ej ba, Happy Mother's Day to kōrā in rikaki Mailin from Good News Club. Oh, department. Jen leḷọk elōñ kabbokbok, music, kōttar wōt. Kōttar. Yep. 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 Jiṃa, wōnṃaanḷọk. Eḷak wōt, yep. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Okay. Koṃro eṃṃool. Kabbokbok. Ekwe jañin maat. Tar bar kōm ejjab kōmmeḷeḷe. Bar leḷọk kabbokbok, bar leḷọk kabbokbok. Iien in kōttar wōt. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe ña job ñan armej. Āliktata im ejjab diktata, enaaj etal ñan jinen department eo an Kūtnuuj, kōrā in tikōn eo ippān tikōn āt in jemed, kōrā in tikōn Jerōñ, kwōmaroñ ābōtok ijeṇe tok bwe ajri ro rej baj ābōwaj. O, jen leḷọk elōñ kabbokbok. Yep. Jimmy. Jimmy, O, leḷọk elōñ kabbokbok. Eṃṃan wōt. Okay. Okay. Im āliktata, rej jañin jeṃḷaak, joḷọk bōd. Lukkuun āliktata e. Kiiō, pājekte enaaj etal ñan department eo an kōrā ro jined. Im ñe imaroñ kūrtok Sister Jokbet bwe en bōk. Okay, eñe. Kabbokbok. Koṃṃool ta. Ep, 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 aolep ep ia. Ep. Ryan. Ep, ma. Leḷọk elōñ kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj. Okay, eñin ej jeṃḷọkin program an ajri rein. Eñ, ña ij leḷọk. Okay. Ṃokta jān aṃ kōjepḷaak ṃaik in ñan tikōn āt in jemed, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol koṃwōj ilo ami kar kijenmej ippān department in an ajri rein nejid im jibwid. Im kaṃṃoolol ñan president e, juon eo ej etan lukkuun kate kōn department in. Jejeḷā ke lale ajri elukkuun ejjab juon jerbal eo epidodo. Elōñ alen ad roñjake. Im jej kaṃṃoolol bwe jej lo ke koṃ lōñ wōnṃaanḷọk ippān ajri rein. Kaṃṃoolol jinen im ṃaṃa im baba ro an Kūtnuuj, barāinwōt bubu im jiṃṃa ilo ami jutak ilōñ department in. Im āliktata ñan kōrā rein jinem wōj, kōmij lewōj aṃ naan in Happy Mother's Day im jeraaṃṃan ilo rainin eḷap im aorōk ñan aolep ṃaṃa. Okay, kabbokbok ñan Irooj wōt. Kabbokbok, kabbokbok. One, two, one, two. Okay, eṃṃan ke ami roñjake? Koṃṃool tikōn, koṃṃool bar juon alen. Okay, ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā ro jined bwe ren jutaktok, kōmeañ naaj al juon im ruo al ñan kōrā in rūkaki rein jinem. Ñe emaroñ tok ruo jea ijo bwe kōmeañ en jutak, al ñan kōrā in rūkaki ro. Kōrā ro jouj im jutak. Kajjitōk ippān music bwe en letok ṃōk juon al, al in Mother's Day, im juon al in leḷọk. Ḷaddik ro reran. Eṃṃan. Reno, kwōmaroñ ke letok ruo jea? Jea kaṇe. Bōktok jea kaṇe. Jea ke, jea in jijet kaṇe, jea borrow ṃokta. Kōrā ro jouj im jutak. Leḷḷap. Jiroñ. Kōrā in rūkaki ro itok ijo. Ilo wōt kautiej koṃiro. An kōrā. Koṃ kōṃṃani. Jouj im kōṃṃani im letok ñan jokwe. Eññe. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar tok ilo etan kōrā rein, lōḷḷap rein, im jiroñ rein, im kōrā rein. Ikōṇaan kaṃṃoolol ṃoktata Anij im kile naan eo ilo raelepen rainin. Naan eo eṃṃan, kijed im nimed ilo Jetōb. Im kaṃṃoolol kōn rūkaki in jemed ilo an kar bōktok juon naan eo me elukkuun kajoor. Im ij kaṃṃoolol Irooj bwe ña eo juon im ij jab āliklik, ilukkuun loe mour aō ilo aolepen naan eo ilo jọteen in, ilo raelepen rainin. Im kaṃṃoolol Anij kōn aolep ṃaṃa im eḷaptata kōrā ro me im rej pād im tiljek im mour ñan Anij ilo raan kein āliktata. Im jej kaṃṃoolol Irooj kōn mour kein an kōrā in rūkaki rein jined. Jet ro me rej jined ilo Jetōb im Anij ear kōjeraaṃṃan kōj im Anij ear kōjenolọk erro. Kaṃṃoolol kōn aerro kijeje tok im kijenmej ippād wōj iien otemjeḷọk im barāinwōt katakin kōj, kauwe kōj, kajiṃwe kōj ilo ad jutak ilikierro, āinwōt jet ro me rej jined ilo Jetōb. Im eḷap ad jeraaṃṃan kake erro. Im koṃṃool tata kōrā in rūkaki raṇ, kōrā in rūkaki Lin kab Ṃailin. Im ilo etan aolepen kōrā rein im ledik rein, nejimi ro ilo eklejia in. Kōmij lewōj am naan in ba Happy Mother's Day. Im Anij en kōjeraaṃṃan koṃro im kaḷapḷọk tōrerein ko amiro. Im ewōr ruo envelope raar pojak tok ñan koṃro. Im envelope in ṃaan ej ba Happy Mother's Day to kōrā in rūkaki Lin T. Buram, PK department. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im kein karuo ej ba, Happy Mother's Day to kōrā in rūkaki Ṃailin Lokobol, Buram, PK department. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Koṃro lukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃro. Im pāājekte, enaaj etal ñan department eo an ḷōḷḷap rein jemed, āinwōt ad meḷeḷe im jeḷā ke ereañ ej bar pojak ñan juon iien, ñan aereañ combine im ṃakūtkūt ko jabdewōt. Meñe edik ak jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō ilo etan kōrā in rūkaki rein jinem im aolep kōrā rein im lōḷḷap rein. Okay, koṃṃool. Kōrā rein rekōṇaan kōṃṃane juon aer ikkure jidikdik im kaṃṃoolol department in an eṃṃaan rein jemed kōn pojak ko aer im ṃōñā kein. Im kōm naaj kōṃṃane jouj im bar kijenmej ippān kōrā rein. Ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā ro bwe ren jutak. Iọkwe raan ko an liḷap eṇ ippa bwe ña ij reiḷọk im būroṃōj kake jutak jān im lukkuun, ejjeḷọk an maroñ. I'm sorry, Anij. Ekwe, bar juon alen koṃ lukkuun eṃṃool kōrā raṇ. Ilo etan president eo kōn men in letok amiañ. Jej ḷōmṇak men kein ren kar wōj wōt ñan koṃeañ bwe amiañ iien in. Ak kōn amiañ jouj im karijer. Koṃeañ jeḷā ke Jādede in tok, eṃṃaan ej campaign, kōmeañ ej host. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool. Jeḷā ke envelope in koṃeañ ej kōjeraaṃṃan eṃṃaan rein, enaaj lōñ men wūn ko renaaj jerbal ñan iien in. Āinwōt jeḷak kar tariṇae ṃaantak. Jeḷak kar karrāpāp. Ak kaṃṃoolol Irooj. Jañin jeṃḷọk. Ekwe, ña ij kajjitōk ippān kōrā in rikaki ro jined eañ, āinwōt ro jined eañ ilo Jetōb, bwe ren itok im kōn kōṃṃane program in keke. Rikaki Glenn eḷak kar complain je bwe elo tōñal, ak eḷak kar ba, jebakwe ḷaṃ bai. Āliktata. Ekwe, inaaj kajjitōk ippān kōrā rein jined, kōrā in rikaki Lin kab Mailin, koṃro itok im kajjo keke im ṃwijiti. Im ālik kōj wōj naaj jutak ippān doon im Happy Mother's Day. Bar juon alen. Ejjeḷọk bakbōk ak koṃro itok im ṃwijṃwij kōn jibun ke. Happy Mama Day to you. Happy Mother's Day to you. One, two, three. Ṃwijiti. Everybody, one, two, three. Happy Mother's Day. Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij kōn aolep ṃaṃa. Ḷaptata ṃaṃa rein jined ilo Jetōb. Ekwe. Kiiō ña ij letok ñan Aḷ, wōn eo emaroñ ajej cake? Ekwe eṃṃan, emaat jān program committee. Bar juon alen kaṃṃoolol eṃṃaan rein jemed kōn juon host eṃṃan. Ṃōñā ko kab dān ko. Aolep, aolep eṃṃaan jān dik ñan rūtto. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Ilo etan Mister President. Ña ij letok ñan rikaki ro jemed, rikaki ña ij bar kōjepḷaak wōj ṃaik e. Ñe elōñ jabdewōt jān koṃro rikaki ej juon. Ak jān program committee, koṃro kanooj in eṃṃool amiro letok iien in bwe ña in engineer iki. Koṃṃool tata. Kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan, koṃṃool tikōn, ekwe kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan program committee, tikōn in adeañ kab eṃṃaan rein kōn juon host eṃṃan kab department ko. Āinwōt ejiṃwe bwe aorōk bwe jen kile kōrā in rikaki rein jined me rekar jouj kar bar itok im kōjeraaṃṃan er ilo rainin. Im inaaj letok ñan Lin kab Mailin bwe erro en bar kwaḷọk aerro kaṃṃoolol āinwōt ke rainin ej raan in Mother's Day. Ilo iien in kab kobaiki kōrā rein bwe jejeḷā ke edik iien ṃōttan wōt jidik bōlen ekun jar ṃōṇōṇō ña jejjab jeḷā. Koba jikin āinwōt adeañ jeḷā ke curfew ṇe an ijin. Im jenaaj bar aikuj in kadikḷọk kōjañjañ kein adeañ. Koṃro itok bwe en lōñ iien. Kōrā in rikaki ro. Ṃool tata. O, iọkwe aolep. Im happy Mama Day ñan koṃeañ jeṇe, koṃeañ jijet. Ṃool tata, kaṃṃoolol Anij kōn juon iien jejeḷā ke ededeḷọk. Im eḷap ad kaṃṃoolol eok kōnke ilo an kar eṃṃaan rein wōj kōpooj iien in. Ekwe eñin eṃōj an Anij karōke bwe ren pojak ñan kōjeañ kōrā ro. Im Ebar lukkuun lōñ naan bwe kōjwōj meḷeḷe kōn iien in, ak ikōṇaan lewōj aō naan in kile ṃoktata ilo naan in kile ko ṃaanḷọk. Im eṃṃaan ro, koṃeañ eṃṃool, jeḷā ke ñe koṃ naaj kar jab kōṃṃane āinwōt in, ekwe eban kar eṃṃan an lukkuun juon iien eḷap an eṃṃane. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōn rainin. Kōnke āinwōt juon eo ej bar jinemi ilo eklejia in, jab kōṇaan jijet wōt, ak ikōṇaan itok im kwaḷọk aō kaṃṃoolol kōmwōj eṃṃaan jān dik ñan rūtto. Eo inaaj itok ñan kōrā ro, jeiū im jatū ilo Kraist, kōn bar jouj kein aer ñan kōṃro, jeḷā ke elōñ iien repen, elōñ iien kōḷmānḷọkjeṇ kaki, ak ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe jerbal in ej wōnṃaanḷọk wōt. Amen ke kōrā ro? Ekwe, I love you guys, and ña inaaj jar wōt kōn koṃ bwe Anij en kaḷapḷọk tōrerein ko ami kab kaejmour koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt wāween ilo aolepen iien mour kein ami. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool. Ṃoktata ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, kile rikaki rein jemed, kōrā in rikaki in juon board eo, ro karijeraaer, tikōn eo juon me ejako ijin eo karijeran. Lōḷḷap in jined, ḷōḷḷap eo karijeran barāinwōt. Lōḷḷap rein me rej rūtto ñan kōjmān im aolep ilo jọteen in rainin, jān dik ñan rūtto. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt bōktok naan in kaṃṃoolol kein, inaaj itok ilo etaṃro. Ryan ij tōmak enaaj errātok ilo naan in kōnono kein aō, āinwōt ke kōjparok wōt iien in, jej kar roñjake bwe curfew. Im ikōṇaan ṃoktata lewōj aō naan in Happy Mother's Day ñan kōrā rein jined im jiroñ rein, rein me rej pālele kate in mama im barāinwōt rej jinen juon family. Jeḷā ke ejjab pidodo im emaroñ in lōñ nejid rej jako tūrid bwe ren āñinñin im ba Happy Mother's Day. Ak jej kaṃṃoolol bwe jej ippān doon ilo jọteen in. Emaroñ in jako jined itūrid bwe jen ba Happy Mother's Day. Ak eklejia eo jej maroñ in kobatok im celebrate ilo jọteen in rainin. Jeḷā ke jej raan doon eḷaptata jej āinwōt juon family ilo ānbwin eo an. Im meñe ro rōttoḷọk jān kōjwōj, ak jekōṇaan ilo etad im barāinwōt ilo family ko, kōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep kōrā rein jined im jiroñ rein me rej jinen juon family. Meñe ejjab pidodo ñan er. Im kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol MC in ad, tikōn eo, kōn an kōjjeik iien in im kate ilo jerbal in me eṃōj leḷọk ñan e, eo karijeran. Im kōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol department eo an Good News, jet ajri ro me relukkuun kate er. Reitok limo ilo roñjake naan in Irooj im barāinwōt jerbal ko eḷaptata program ko. Im jouj im jar wōt kōn ajri rein, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep mama im baba im būbū im jiṃṃa ro aer kōn aer lukkuun kate er, jutak likier im bōktok er bwe kōmin katakin er ilo kajjojo Sunday kein. Kaṃṃoolol barāinwōt department eo an CA, ro me rekar keememej koṃro kōrā in rikaki in jinem, kobaḷọk ippān Good News ilo jọteen in rainin. Jeḷā ke ej bōk maroñ ko ami ñan kōṃṃane iien kein. Kobaḷọk ippān kōrā rein jined, department in an kōrā ro me meñe elōñ iien ko jej wanlōñ wanlaḷ, eḷaptata kōn kaolepen kōttōpar kein ad. Jejeḷā ke ej itok campaign, ej itok rally, ej itok birthday, ej itok iien ko reḷḷap. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe jej lo ke ejjañin likjab. Eḷaptata kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour kaṇe ami jeañ. Kobaḷọk ledik rein nejid im rej ṃōttad ilo department in. Kōn aer lukkuun kate er, kōn ami wōj lukkuun kate koṃ. Kōṃṃan bwe kōttōpar kein im aolepen men kein ren tōprak ilo ad wōj jutak likin ri tōl rein ad. Im Anij en nawaṇ-emi ekkar ñan jerbal kein reṃṃan jej kōṃṃane jān doon. Jab ñan aiboojoj eo ad wōj, ak ñan aiboojoj eo an Anij me ej jijet ilo tūroon eo an. Im kōṇaan barāinwōt āliktata jiltok ñan eṃṃaan rein jemed. Kōnono im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ami. Meñe ekar jab aiboojoj ilo jinoin iien in im kalimjeke, ak jelukkuun kaṃṃoolol Anij kōn lo mejān ettōñdikdik, eḷaptata ilo adwōj ippān doon celebrate rainin me eaorōk ñan aolep ṃaṃa. Kōmij eñjake aṃ, imaroñ in ba feel welcome, eḷaptata include ilo mour ko ami. Meñe ewōr iien kōrā rein rej etal im bōd jidik im rōḷọk jidik, ak koṃwōj ej keememej er ilo rainin aorōk an aolep ṃaṃa. Ekwe, ebar ejjeḷọk naan eḷapḷọk, ak ikōṇaan kaṃṃoolol aolep. Aolep ro nukun tōmak, kobaḷọk family kein rej ṃōttad wōj ilo iien kein, jutak likin ri tōl rein ad, bwe aolepen jerbal kein ren tōprak. Im āinwōt aō ba, aolep men kein jej kōṃṃane, kōnke ej alikkar ilo būruemi, ami lukkuun iọkwe Anij ilo mour ko ami. Ilo ami kōṃṃane ñan armej rein, ilo ṃool imaroñ in kalimjeke juon jiroñ jidikdik, ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn ami kile eō ilo rainin me eaorōk ñan aolep ṃaṃa, āinwōt juon jinen eklejia. Jouj im jar wōt kōn eō, family in aō, ilo an jab pidodo, elōñ men ko kōmij bar iooni, āinwōt adwōj kate kōj, jouj ij iooni jān doon, ak men eo eṃṃan in, ilo ad keememej doon ilo jar ko ad, ro nukun tōmak, jej lo an Anij lukwōj wōt kōj bwe jouj in dāpdep wōt ilo iọkwe eo an. Ekwe ebar ejjeḷọk naan eḷapḷọk, ak ikōṇaan āliktata kile naan eo. Juon naan eo elukkuun tok im jipañ kōj, bar kakeememej kōj kōrā ro kōn eddo ko ad jab ilo mour in ak eḷaptata ilo mour in Jetōb. Ñe eḷaññe jekōṇaan bwe baaṃle eo ad en aenōṃṃan im en jokane, en ejjeḷọk poktak ilowaan, ekwe jouj kar roñjake ilo jọteen in kōn mour eo an Ana. Ana ilo an ekar jab itoitak, jekar roñjake, ekar jab itoitak im kōnono, ak ekar bōkḷọk eddo ko an ñan Anij. Im ij tōmak enaaj jipañ kōj kōrā ro, bwe jejeḷā ke kōj elōñ ad ṃōjṇọ. Eḷaptata kōjeañ kōrā, elōñ ṃōjṇọ ko ad. Ak jej kaṃṃoolol bwe eḷak itok naan in Anij, ej itok im jipañ kōj, im ej itok im ḷōñaj lōñtak mour ko ad, eḷaptata kajiṃwe kōj ilo elōñ wāween. Ekwe ebar ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Eḷap aō baj kōnono, kōnke ejej aō kōnono. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep bar juon alen. Happy Mother's Day, ṃaṃa rein ad, jiroñ rein nejid, ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Koṃṃool tata. Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj kōn ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn naan ko, im bar kobaik wōt āinwōt aō kar ba, kōrā rein bar juon alen, rūtto rein. Koṃwōj eṃṃool tata. Jeban bōk iien eḷap bwe etal im buñe adeañ pād ijin. Ak kaṃṃoolol bwe juon alen ilo juon iiō. Im jejaje jen ke tōprak ilo iiō ilaḷ. Ak jej kaṃṃoolol bwe aolep kōrā rekar lukkuun kab eṃṃaan raar lukkuun kate er im kōṃṃan bwe iien in en eṃṃan. Jodikdik rein nejid, sie rein, kūtnuj ro, aolep board eo an eklejia in, kaṃṃoolol eḷap ñan koṃeañ. Im aolep men kein bar juon alen ren etal im kaiboojoj Anij eo me kōjeañ ej mour im jerbal ñan e. Ekwe kōjwōj kabbokbok doon bar juon alen kōn juon iien eṃṃan kōjwōj kar ippān doon im ṃae iiō ilaḷ ñe eṃṃan im ankilaan Irooj. Bar lo koṃ kōrā ro. Jar bwe men kein ren eṃṃanḷọk wōt. Rej etal ñan an eṃṃanḷọk wōt. Kaṃṃoolol Irooj. Emootḷọk rainin im marok ej itok. O jen keememej bwe āindein bok in armej epaak. Kiiō jen wōj kakkije bwe ien kiki. Barāinwōt ñe mej ej itok, jen kiki jān laḷ in. Jouj jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jeṃḷọkin iien in, ṃokta jān am jepḷaak ālikin dedeḷọk in aolep men ko kōmwōj kar kōṃṃani im pojak ko aṃ ñan rainin me aorōk ñan kōrā rein jinem. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar letok iien in eṃṃan. Jab wōt ke kōm ar service ippān doon ak kōm ar bar kōṃṃani program kein am. Im aolep utiej im aiboojoj im nōbar kōm kōṇaan kōjepḷaak wōj ñan eok. Kajjitōk kiiō bwe kwōn kōjparok am naaj jepḷaak jān ijin. Letok kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon aolep family kein eklejia in aṃ. Im ij jar im lewōj men otemjej bar juon alen Irooj, aenōṃṃan im jokwane. Ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen im amen. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep, koṃ wōj eṃṃool tata. Jeraaṃṃan im kab good night ñan aolep.